Мында Korean Music Party. Korean Music Party. Біз фото алып кеттік. Өте қызық болды. Бастық болды, я. Выступление бітті. Бәріміз машинамызды күтіп тұрмыз. Осы жерде аварияны ұқтып шығып жатырмыз. Иә, ал Зак мында Mortal Kombat ойнап жатыр. Концерттің алдында ойнайды, концерттен кейін ойнайды. Эзи, концерттен кейінгі көңіл күй қалай? Концерттен алған әсер қалай? Иә, көп болды біздің сахнаға шықпағалы. Сағынып кеттік, жақсы әсер алдық. Өте керемет өтті. Игіздер, күшсіздер. Бала, не істерін білмей ішіп пісіп кеткен. Бала, как всегда, біз интервью берейін деп отырмыз. Тудудың. А это моя любимая кружка. Маленькая реклама. Әлем, қазір. Қайырлы таң. Таңғы сағат 4:30. Біз әлі мекеміз әлі ұйықтаған жоқпыз. Қазір балалар ұйықтап отыр, біз қазір оларды қорқытайын деп отыр. Қорқытқан кезде кешігіп баратын жігіттер. Қазір 4:30 біз Астанаға шығайын деп отырмыз. Корейн мюзик пари. Епетекші жігіттер кешігіп отыр деп айтар. Тұрсай. 15:15 кетті дейді. Кешігіп баратырмыз біз. Ай, 5 болды ғой, 5 жетпеймесіңдер, 5:30 шығамыз ғой біз. Алло, біз дайынбыз. Эйс, жақтыр. Жаңа не болды? Эйс. Бала бойы тұра бардық. Оянбайды. Оянбайды, дәрім тепіп келеді, итерін деп жоқпылады, оянбайды. Ояттық, шулап жүр, қояды, ешкім оянбайды. Бала ма? Сосын бала оянды, сағат неше болды? Бізде 5:30 шу керек. 4:45 десем. Светті өшірші дейді ғой. Қойып тұрайық. Оянды. Да я уже волосы высушу. Ана қаша түсіп. Завтра. 5:24 6 минут қалды шығуға. Әлі ешкім түскен жоқ. Бала ғана түсті. Аналар бері жатыр ма әлі? Ұйықтап отыр. Кәдімгідей ұйықтады. Ей жігіттер, кеттік, такси келді, жігіттер. Ей келді, болыңдар. Өтірік айтып отыр. 91 space. Нельзя снимать, говорят. Прикиньте, вот нельзя снимать. Мне только что сказали, что нельзя снимать вопреки всем правилам. Я буду снимать дальше. Да, я такой, я bad boy, плохой. Қызыл қалай маған жарасам екен? Қара қалай маған жараспай деген, ә? Как всегда, я бордовый. Сағат таңғы 5. Мен ұйқым келіп отыр. Басқасын білмеймін. Сен ұйқың келіп отыр ма? Жоқ. Бала ғой әлі, ұйқының қадірін білмейді жас. Астана аэропортында Игіздер тағы да күтіп алды. Біз Алматыға шығайын деп жатырық. Сауыңыздар, рахмет көп. Сағат 6:07 болды.
біз үш жарымда ма, төртте жаттық. Тек бесте жаттық. Астанадан ұшып келіп қазір Чемпионат беріп едім саған. Балалар ұйықтап жатыр. Біреуі бүйтіп отырмын. Ого! Утреннее зависание. Я маска дай мне теперь на их муханган джоб кожу. Эй, всем привет! Сағат 8. Біз аэропортқа келдік. Чымкент күтіп ал. Как всегда, ұйқысы келіп атыр. Операторымызға бәріне өте қатты алғысымды білдірем. Жанында әрдайым жүргендеріне және де сіздерге де рахметімді айтам. Бақытты болыңыздар. Бес айтпақшы, бәрі айтпақшы. Үшін сау. Мен Чымкентке барып альбом саттық. Соның ақшасына бүгін Дулаттың туған күніне ұшақ алып беріп жатырмыз. Дулат құтты болсын. Тек химе бірте фото. Ұшақ құтты болсын. Маған бүгін ұшақ алып берді, сол үшін өте мәз болып отырмын қазір. Астанаға ұшып кетейін деп отырмын. Рахмет. Ассалаумалейкум. Уағалейкум. Қалай жолдарың? Жақсы керек. Неше үй толды? 20. 20. Бақытты бол. Өштірген жемісі. Астыма мүмкін атым. Гелін ваген. Гелін ваген. Әрқашан жемісіңді көрейін. Жайында білмеймін, мен ойындап тілеймін. Тәтті өтсін деп түнің кетті жағыз. Шарик. Бұл қоян. Қоян да еліпті. Жүректің соғысының статистикасы. Кесі? 91 топындағы әзде Шариктің сөретін салуыда. А, бала не жазарын білмей отыр. Мен салсам болады, айтындашы. Мынаны мен жаздым, бұл бізбен бірге мынаны мен салдым. Міне Розаны Эйз салды. Эйз. Розаны қалай әдем салды. Айды Эйзи салды. Көріп тұр ә кімнің художник екен. Мен жылдызларды салдым. Ана өте қорқынышты, аянышты қоянды мен салдым. Атверткен сөретті салды. Мен қорқынышты смайлипті мен салдым. Негіз мен әдем қосып салған ма, басында бір Найтима Спейси екі осымен аяқына жетті. Біз сіздерге рахмет айтқымыз келеді. Бірге болғандарыңыз үшін, және бізді көріп отырғандарыңыз үшін. Біз сіздерге сау дейміз. Ал әлем өзінің дайындаған өлеңін ғашықтарға арнағысы келіп отыр. Сау. Mm-hmm.
sky lies bleeds in two. Now the way from seeing you, can you see the sun?